Hola Chispi, hoy te vamos a pesar. A ver cuánto pesas. A ver, te vemos un poquito. No olvides darle al like y suscribirte al canal. Comenta cuánto crees que pesará Chispi, a ver si aciertas. Vale, tenemos aquí a Chispi y la báscula donde la pesaremos. Le vamos a poner una caja porque si no se cae y no la pesa bien. ¡Socorro, que me caigo! ¿A quién se le ha ocurrido meterme aquí? Pesa 1,250 kg.